Pali abusa ena apa amene akuyankhula nawonso fundo zawo mabe ifeso kuti tatu kwana kuti makuti koma ifeso tifuna tingwapatsa ma facts makamaka fundo zawo ndi ziwiri tamvetsereni. System of corruption, the system of voting. Moti pamene tunena kuti pa ground sipali bwino. Filikota ziyanthu amene pa ground sipali bwino ndalama zawo amazipeza munjira zolakwika za corruption. Samakhetsa tukuta. Amene amakhetsa tukuta panopo sanaone kusintha kuita kuliponse. Chifukwa ndalama yake imene amayilandira nchachilungamo. Ndi ndalama yachilungamo ikadalipo mpaka pano akuyigwiritsa ntchito, akuyilandira, akuchita nayo, akupita patsogolo. Amene ground house inaipa. Amene namuyipira ground na amene mwina ground limene linkakhalira labwino njira zake amazipeza zoyipa ndizatsekedwa. Sizikubwera monga mmene zimayendera chifukwa timamva ena amalembedwa ntchito yongovala penti kungapakapaka penti nkumakalandira salary ngati mphunzitsi ndi mugezo kuti amene uja lero salary sikubwera ground yake lili bwino ulikhalotelera amene lake louma pamwala kwambiri amene amuyika pamwala kwambiri sali padothera chinyengo so chinyonthocho chinokuti koda amene ground kuti layipalo limayipira mwantundu laipa mwantundu wanji njira zabwino kapena zilayitira zakuba za corruption ndingati zili choncho ndikuti zili bwino chifukwa ndikuti corruption ntayamba kuzula chifukwa azula mpaka liti kuzula akoti kumatenga nthawi for corruption ndi system yovuta kwambiri. Mfundo yoyamba yoti pa ground pali bwinobwino fundo imene ndi yabodza chifukwa the moment kwacha kama kuti ndalama ya mdziko yagwa tinalongosola kale devaluation imasaukitsa nzika za dziko chifukwa inuyo devaluation tanauzo lake ndi lakuti ngati muli ndi ndalama yakwana 1 million ngati mpamba wa business wanu ikagwa ndi 40% ndikuti niyo mulibenso 1 million yayi ndikuti niyo muli ndi 600,000 ndikuti katundu amene mukaode mukapezera waduladula mukaode wa 600,000 chifukwa ndalama zikakhala kuti chilichonse chakwera mtengo ndiye panopa kusakhazikika kwa ndalama ya mdziko economy imakhala yovutirapo. That's why panopa boma likupanga spend ndalama zambiri nthawi zonse likupanga spend ndalama zambiri boma malingana ndi kuti kwachayo ilibe mphamvu chifukwa china chimene boma likupangira spend ndalama zambiri mukayang'ane uyumani Chawezi Banda amene amayankhulira boma uja mukamfunse bwinobwino mavideos ena anayankhula kuti panopo foti boma likupanga spend ndalama zambiri chifukwa chanyo kuti kwacha mphamvu ilibe ndeno sangagwiritsa ntchito ndalama imene ankagwiritsa ntchito kalekale nde that means panopaso bomaso lili ndi vuto lona kuti likupanga spend ndalama zambiri kuposa zimene likumatolera zimenenso even World Bank achenjeza kuti kuchulwa kutsogolo ndi kwamene akutitsalira panopo mukutanthauza mwamali kwa inuyo simukuona vuto kuti zikuyenda atsogoleriwa kuzula kukuchitika mwina mukhoza pakaita kweti bwanji kwa amene akutitsalira chimene ndinothoza nchoti tiyenera kuapatsa nthawi yokwanira toyokwanirayo azule system imene inalipo system ya corruption system yovuta kwambiri moti pamene tunena kuti pa ground sipali bwino filikota ziyanthu amene pa ground sipali bwino ndalama zawo amazipeza munjira zolakwika za corruption. Samakhetsa tukuta. Amene amakhetsa tukuta panopo sanaone kusintha kuita kuliponse chifukwa ndalama yake imene amayilandira nchachilungamo ndi ndalama yachilungamo ikadalipo mpaka pano akuyigwiritsa ntchito akuyilandira akuchita nayo akupita patsogolo amene ground house amene namuyipira ground na amene mwina ground imene inkakhalira labwino njira zake amazipeza zoyipa ndizatsekedwa. Sizikubwera monga mmene zimayendera chifukwa timamva ena amalembedwa ntchito yongovala penti
kungapa kapaka 20 nkumakalandira salary ngati mphunzitsi ndi mugezera amene uterero salary sikubwera ground yake ndikuti ulikalotelera amene lake louma pamwala pamwala kwambiri amene amuyika pamwala kwambiri sali padotira chinyeni so chinyonthocho chinokuti koda amene ground yakuti layipalo limayipira mwantundu layipa mwantundu wake njira zabwino kapena zidayitira zakuba za corruption ndingati zili choncho ndikuti chifukwa ndikuti corruption itayamba kuzula azula mpaka liti kuzula kwati kumatenga nthawi for corruption ndi system yovuta kwambiri alipo munthu kunena pakama pake kuti ineyo I was a garden boy kumene koko mwana ntchito tisindimagwiraso koma ndalama kumangolandira nde na point imeneyo sikuti zimene zinatha yayi zitakalipobe chifukwa momboni alipo mfuseni Samuel Larwa oku north de tamoneleni. I'll be honest. My contract with the government, didn't contract, York State House. I'm a gardener as I'm talking. Did a gardener? Didn't card? You're gardener. But you mean a birayo? 100% you're gardener, chapel. I was appointed. And to me, it was an honor. And that appointment came just after I buried my father. Out of put a contract, I present house and I'm going to State House. So, I asked my bosses, kwani mwandele manchito hiyo oti ya guardian ineyo kunyumba kwanga kuli anchito 15. I pay them 50,000 every month. Ndiye mwandele manchito ya guardian. Ndiye mwa guardian mwe mkalipa ndikalipa nchito yangu kumunda. So naamba kufusa mafuso. Kwani nchito mene kutakwe kuzata bwanji. Haya mzingo gwira nchito. Ndiye mwandinali yokuba. Nchito yokuba. Munjira yanji. When you get a job like you are a journalist, akupasa nchito oti niyo na journalist. They tell you my ethics. They tell you the conditionalities and nchito yangu. Muzigula chito makuti as now mukapanga interview wara mukapanga makuti chito kungolipa kuti nzingo landa salary omumango landira salary basi. To me that was a stealing job. Inali ya zaka zingati? 3 years contract. Ndemo na igwira zaka zingati? I'm still working. Omugumala ndira benda la mazaba. Sasa nasi kulipa ndamo zati ndine wa mwana. Ndi munazindikira kuti unali kuba. And I was even advocating for say multipase my job description. And some conditionalities that tikazacho kwambombe tsamangidwe ngati anthu akuba. So that thing koma munabako mumavomereza munabako. I regret nadiza kuba. And aina kudia mpaka lero. Mamonera nkhani ndimene wayankhula ija and tipemphena also kuti mazibusa chonde ndi mazibusa ndi mazishehe. I think izandalizi ngati simuzimvetsetsa pompano timablasha yena ashehe nake atenja akuti timablasha yena nkhani zako zomwezo awaso kabusa ndani kasitu kwadziwa chonde ngati mukufuna zoti I don't know koma izakuku ngati simuzimvetsa kuuza kwandalezi kukhala chete ndikumatumikira manyumba za Mulungu ndikumakusa nkhosa zotayika kumano kumakalowera kuko ndoti mugwa kumphombo mono kama career ano anthu sazakupanganiso ni sazakupasa ni value nde chonde guys, thank you so much. Don't forget to subscribe, like, share and comment in comment section. Malawian Cameras. Bye. I said don't forget to like.